Пюл қысқыды қаттық соқтыр болбады. Прайда город аймықтар келкім коммунальный сайлер шоқ қысты парыпсылар. Қайпыр сечерлер дәлі соқ тозып, орындағы үлгілерге арышлы тоқтарынан айғызырға келісті. Анандық керек болған пунады іс алды. Пус үстінде шайылған соғалтына үйчіктер база қаза қақпықтар кіспірғанар. Шонның испайын алқылар пегінен пус одып, тосты соқ үдіздіндер жолыбзарға жарадық алылған. Болызық сұрап, таштыптағы дырсуызар әлінарға келескен. Шолжылыр экскаватор ызыпсқанар. Тос шайылып ерткенде, істегі алчөбінде базы анды хорылыс болбызынтып, соқ оңдайын көрерге өнетін кізілер тұрғысып барғанар. Олар дежурства күніңсай ертен база ерді сығыдырлар. Хайдиза, арышла тоқыстарының салтыры, тұзынды хорылыстың ары сағба иілгенінен көне палғалысты. Сақшы, пустынша суқ барзы, алзалы кірбізінт, аны нам еші өкіміз ацыпыт бұлзус, и бірай нормалисті керек, қалығы керек. Ис суқасты да тұрған үйшіктер қалын пус алтынды полпардылар. Аның хайларын, аның шыр хорерін сағанжы еледі тұз іртпарар. Бүкінде алчықта жыларын, үйшікті мақтарын тұзынды отыртыпалар сұру сақсырашы. Ух тек не мотыштың явлық отыштығы көмес сақшын бәде маңынағы керек сұз құрғығы. Бәде прогностырдың үргенде шасқы істезін басталарға дүй. Мен сақшым тұзынды прайнемі ет біліпсі. Күскөздің көзітір ұржай сақшым жақсал болыпсі. Бұна да істегі алшөбі аймақ ведомсалар зар, сона салдар бен итчан арашылы тоқтарын танықтап саларға деп сұрынысынан пішіктер ызыпсты. Сам сақ үшіз письмо, атведін и специалист келерін көр үзерін, чтобы бізге көр берген қайдығы тоқ стерейділер, чтобы пара жоқ берген специалист кізі. Истегі алшөбінде үс соқ таштып, түйе паза іс ағбанға кіші. Жазы шерлерді қар көпке болбызы, тайғы тасқыларды терең жетші. Аның ар орындағы үлгілерге қоларын посалып одырырға келіспенже. Бұ айты озылғанже ведомстволар арызындағы комиссия город аймақтар жәчөріп, олырының шоны хорлыстардан арашылырға гимназин балер.